17 март Баймак районының Күгевел ауылында яшәүсе хөрмәтле агайыбыз Мәүлитов Вилюр Шәкирйән улы күркәм юбилейын билдәләй. Кадерлебезне ысын күңелдән күркәм гомер байрамы менән котлап, иң изге теләкләребезне юллайбыз дип башлана сираттагы хат юлдары. Вилюр Шәкирйән улы Мәүлитов 1951 елда Баймак районы Күгевел авылында Фәүзия һәм Шәкирйән Мәүлитовтар гаиләһендә беренче бала булып дөньяга килә. Тәүдә туган авылында укый, артабан Темәс урта мәктәбендә. Совет армиясына хезмәткә алынганга тиклем Ирәндек совхозында токарь булып эшләй. 1969-1972 елларда Балтика хәрби диңгез флотында хезмәт итә. Стәрлетамак педагогия институтын тамамлай. 1980 елда туган яктарына кайтып, 1985 елда Зифа Шахап кызы менән сәсләрен сәскә бәйләп, гөрләтеп дөнья көтә башлайлар. Бер артлы 3 балага Айгөл, Таһир, Луизага гомер бүләк итәләр. Вилюр агайым офта баянсы буларак хезмәт иткән сактала. Студент елдарындала, кайда эшләһә баяндан, курайдан айырылмай. Хәвәскәр композитор да ул, 100дән ашу йыр авторы. Иҗат иткән йырлары район күләмендә генә түгел, республика күләмендә лә еш яңгырап тора. Йыр укытучысы һәм фольклор түңәрәге итәкчесе буларак та ул балалар өчен йыр иҗат итә. Вилюр агай, безгә карата булган хәстәрең, фәһемле кәңәшләрең өчен сикһез рәхмәтлебез. Ходай һине сәламәтлектән, бәхеттән, күңел тынычлыгынан айырмаһын. Алдагы тормышың Зифа еңгәебез, балаларың, ян-янсәрдәреңнең шатлык куаныштарына төрнеп, киләсәктә лә моң дарьяң хаекмай, бәхетле гомер кисереп яшәүеңне теләйбез. 70 яшькә yetkән ир-егетләр ил агаһы тигән дан ала. Кылган гамәлдәре өлге булһа, әйткән һүзе хаклык ханала. Юлдарыдын йылдар тыныс булһын, кояш һипһен һәр сак йылыһын. Ак бәхеттен, шатлык куаныстың бирһен Ходай иң олыһын. Иң изге теләктәр менән бөтә тугандарыгыз исеменнән кустыгыз Шәрифйән, киленегез Миләүшә, уларның балалары Юлай һәм Динә, Ләйсән һәм Наил, уларның улдары Кәрим. Хөрмәтле Вилюр Шәкирйән улы Мәүлитов, якындарыгыз хайлаган йыр бүләк фәкать һездең өчен. Кыш етте тип кайгырмайы, кыштар мәңгелек түгел. Кыштар мәңгелек түгел тип йырлайык әле бүгін. Ғумер алда дуттар янда, имен аман туған ел. Күздәргә күздәр карашып, Yılmayayım әлебір. Ғумер алда дуттар янда, имен аман туған ер. Күздәргә күздәр карашып, Yılmayayım әлебір. Андуғастарға хағынып, қайтырдар туған яққа. Бурандарға бирешмәбіз, бүтәбіз бірге сақта. Ғумер алда дуттар янда, имен аман туған ер. Күздәргә күздәр қарашып, Yılmayayım әлебір. Ғумер алда дуттар янда, имен аман туған ер. Күздәргә күздәр қарашып, Yılmayayım әлебір. Ağırlık tip, yavuzluk tip, düşürmeyek күңелде. Күрер таңдар, келер күндер, уде бәхет түгелме. Ғумер алда дуттар янда, имен
күҙҙәргә күҙҙәр ҡарашып, йылмаяйыҡ әле бер. Ғүмер алда дуҫтар янда, имен-аман тыуған ер. Күҙҙәргә күҙҙәр ҡарашып, йылмаяйыҡ әле бер. Күҙҙәргә күҙҙәр ҡарашып, йылмаяйыҡ әле бер. Йылмаяйыҡ әле бер. Ошо көндәрҙә ҡәҙерле әсәйебеҙҙең, өләсәйебеҙҙең, апайыбыҙҙың, һеңлебеҙҙең Көнһылыу Зәки ҡыҙы Ҡотлайбыҙның күркәм юбилейы 65 йәше. Беҙ яҡыныбыҙға иң яҡты теләктәребеҙҙе еткергебеҙ килә тип башлана хат юлдары.